pour mentir une seule fois. Il était plus grand que les autres. En naissant, un éclair avait nimbé sa tête et la lumière avait continué à luire. On pourrait avancer sur un autre chemin, mais celui qui est bordé de maisons basses nous montre des visages souriants et familiers. On tourne souvent la tête et derrière quelque chose fuit beaucoup plus vite que nous-mêmes. Souriant et familier. J'ai voulu remonter après être descendu pour toujours. Derrière nous, tout se dresse vivant, et le passé que nous avons créé nous-mêmes ne meurt pas. Puis, il n'y a plus qu'un souvenir unique qui se transforme. Cependant, si l'on regardait attentivement le même point, on s'apercevrait qu'il n'a pas bougé. C'est un jeu de lumière. On ne voit plus les mêmes couleurs, et les oreilles aussi auront changé. L'arme qui lui perça le flanc, sa plume, et le sang qui coulait, noir, de l'encre. Ô vie factice et délicieuse plurielle. En bas, c'est un abîme familier qui s'ouvre. La chambre où je suis entré pour la première fois s'est refermée comme une cage. Et depuis, quelqu'un frappe à la porte que personne ne vient ouvrir. Le matin, ce jour-là, s'était levé plus tard. Que personne ne vient ouvrir. À la fin, les meilleurs se sentent fatigués. Les plus forts appuis nous manquent. On reste seul, sans savoir à quel endroit se reposer. Enfin une clarté dans les nuages. En partant, on peut déjà penser à revenir. Et ceux qui ne s'égarent jamais. Enfin une clarté dans les nuages. La nuit, on aurait pu voir à travers les murs marcher des ombres. En partant, on peut déjà penser à revenir. Et ceux qui ne s'égarent jamais. Une clé manquait au tableau ce soir-là. Le nouveau locataire était sorti. Au fond de soi, il y a toujours un enfant qui pleure. Pour une bande de ciel clair à l'horizon, j'ai donné mon âme. À qui? Un bec de gaz d'une réalité crue se détache dans l'embrasure de la fenêtre et calme l'extravagance des rêves. C'est bien là qu'il faut rester et lutter contre l'emprise des nerfs qui nous conduisent mal. La vérité et la folie se déchargent
en nous laissant toute la responsabilité de nos actes. Pourtant, nous n'avons rien commis de si bas. Pauvres esclaves, une table reste une table si nous savons ne pas en faire autre chose. Mais les moyens nous manquent pour rester aussi simples que les choses inertes. L'obscurité et la lumière nous transforment. La sensibilité est un triste héritage dont on se passerait. Et c'est un ennemi indispensable qu'il faut combattre, sans jamais en être totalement vainqueur, puisque le suicide est une stupidité. Il faut tout avoir en nous pour garder l'équilibre, l'enthousiasme et la froideur, et non pas l'un sans l'autre. Autrement, il faudra marcher trop vite, dans un sens contraire, et trébucher à chaque obstacle. Les talons, à chaque pas, martèlent le plancher, et la main saisit un verre les jours de calme, et rien de plus. Mais si nos yeux regardent en dedans, pour y mêler des souvenirs, il faudra chercher la signification des mots dans les livres, et on n'y trouvera jamais les objets demandés. Si le vent souffle, c'est un autre son. Si le soleil se lève, une autre couleur. Il faut fermer les yeux et se boucher les oreilles, car en nous, tout est vérité, mais il ne faut vouloir persuader personne. Son dernier ami l'avait jeté dehors. Sa liberté en devenait plus grande. Grave, dans son accoutrement de jupon bariolé, il fixait le point culminant de l'univers. Et pendant que les autres, par des sentiers détournés, allaient de l'avant en à peu près coup sûr, lui restait exposé aux tirs de la calomnie et des jugements anticipés. La consolation qui eût pu lui venir de sa grande jeunesse laissait la place au désespoir que lui inspirait l'éternité du monde et la cruauté de notre passage éphémère. Jeune, il se sentait vieux et savait qu'il ne jouirait pas de la renommée qu'il peinait à atteindre. Tout lui paraissait vain. Son regard parcourait l'infini, et son esprit, qui ne comprenait rien, pressentait des choses sublimes. Il lui manquait la lourdeur des bagages, qui contraignent à des voies connues et plus faciles. En même temps, sa légèreté angélique le rendait impondérable. Cette supériorité désastreuse l'isolait et l'anéantissait à son temps. Une médiocrité amicale et souveraine le suffoquait. Au milieu du silence, on attendait quelqu'un qui ne viendrait peut-être pas.
Il commençait à faire nuit quand je suis descendu m'asseoir près de ton ombre.